Kipa umin, tunia Pathen thua, Pathen in phat eipeh khamkham uva kihoulim diuva kadei hi, Pathen hi avai avai gei, ahivanga laplel nei ngailou ahi, ti khat hi igelkhom diuvin kadeijin. Hiche masang chun kalungthima, kalung kilang velvel khat kasei nom khat aumin. Phat masang jep chun kalunga kilang khat. Hilaiya hi May tarik 3 jouva pat a hi ni pet louva hi taona iman uva. Ahilouva ahile, akah kom kom le jan le Pathen ivahchoi uva, ithum gin ihuhsau hi eiho dinga nomin, ajet avei a ho dinga angaihat ding dan kaga gel jin. Hia chu kalungthima article khat jih ding kanop khat chu ipi ham tile, GMFDI a husa hi avela cheng ho dinga chan gei thoh hah tadem. Khatna, abana chu evangelist teni Pathen in leiya nahon pha nasah chu kei jong pha kasah ahi. Vangam a amani lamkaina nahung kijot u kamu ati hi hithei nantem. Na, chuteni kaimat dinga kalungthima um ahi. Kajin akim kapha in, thil chom beh kaboi jeh chun kajom tapon. Tuna chu thangvah kaseidoh nom ahi. Hiche teni hi iti suhmat thei a nagel uvem? Khatna a, hilai ithum gin, eihon nom isah uva hi. Avel a ho dinga thoh hah ding dan. Chu ga kisutu tin. Abanin evangelist teni mihem maimai hi a, eiho tabang mama. Ipi dinga le, leiset a pha nasah kei jong pha kasah ding ati jeng a. Vana amani lamkaina hung kijot diu kamu e ti chu. Hithei ding hinam? Ole aseipa hi Pathen lungngap khat ham? Na, hiche chungnungpen pa Pathen hiche mihem teni maimai chan ga lopi a sei mai dem? Hiche teni kaimat ding chu lungthima kanei ahi. Hiche ipi jeh a hithei ham, ipi jeh a hiche ipi ikah hi lungthima gel ding kadei masa in. Tunia dinga lut masang uvin. Hichu tahbeh kaga kigel jeh ahile. Kansah te, kanlang te, ipi ham khat bol uva hung gol kin thim na chun, anga ngai ha khat na mai chu. Nikhat seh seh, i bol chu. Kei jong kahung ha gol kin thim le, kansah te, kanlang te, ha ding dan kahe chu. Ahile, kum ni lhing ta, ni pet louva, hiche bol pau hi, ajet ve ho ding, aha ding dan kaga gel in. Akah kom kom le jan le va hi kichem jin talai u chu na. Avel a hom, apam ho atahsan uva chun dum na ve, apam lou ho ta ha ding dan dan chu. Chu feel na ta kabol chu. Ahivanga, ilut kit na hile, amaho hin gal a jao hi chu. Na. Gal a jao, asunga cheng te kaga gel ji chu. Amasa evangelist tenin mi taona manpi le dam a kiche le kichai de ve nom ta kimu chu la. Atah hi sunpi tu lama Pathen ivahchoi athum jeh a chu kit. Ahile hiva ho kichai ta, thum gin kichai ta, ahivanga asunga lamkai ho atoupi kit uva. Akim le barot lang ve pa kikhen ding nalai u chu. Ahile, aloi apai ho lam, ilamkai ho la gatoupi jongle, mi khat taona mang ta kahung le, lungmong sa tou kit lou chu. Khatvei evangelist Thanglinsei in, ka feel le kapun le in. Ipi ham na galum a pat a thusim a chomcha ahin sei a. Imamo jan khang mo khat ang le taona, khat a taona, ajona mani jong collapse ta chu. Drip kikhai a, amani chiro tauva ti thei lou na. Hichan geiya genthei thu chu. Hijeh a chu kaji kacha ta hinkho man nop, man um talou, an ne bu tui don bu um talou, vaikon bu um talou. Ahinkho pumpi nampi ding le, lhagao mangthah ding le, lhagao bu bohla ding kipumkhat doh jing hon chu la. Hiche ha ding dan chu mi tamtah kihelou chu. Asempa Pathen hen chu. Na, ana ding dan chu hen chu men. Hijeh a chu Job ma he ti ta chu la. Eihon Job bu se chu tuipa kigel le chu. Job chu vet nai le chu bilang pa kigel ai ba ila ba ji thu gim thu teni kigel doh lou chu. Pathen hi chu feeling pa chu thak ana mu chu men. A dan chu. Ahile hiche amani kivai pon kasei ji e. Ajeh achate chan ga genthei ham. Khatcha phut ding a right nei kit lou chu. Hiche chu hin, kan vet kit a ahile. Hichan geiya kum ni lhung kei, amani kum ni masang peh a kum jat kum 30 lang, kum 10 masang peh lang peh a kipan ta chu. Ahi hoina chu kum ni sunga hi, asun ajan le genthei jat thu chu. Sun jan le phone kibol, jan le phone kibol, imun a phat um lou chu. Hichan geiya kiven a amani khu mihem ijakai le kinei ji hon di chu. Na, ahile, evangelist Chinkholam le ajipa jong kina di chu. Ahivang atahsa lungchang pa khu, lhagao va ahet lut ji jon chu. Nung im di jiu chu le em. Eiho, ina lungdichim tah kinau chu le amaho lungdichim tah kina thei lou. Na, hiche thugim pa chu Pathen in Job toh tekah pi chu. Hiche jouse a, amani kah a kilungpel nam jongle a immang ji hon a. Amani nupa kah a kilungpel nam le a immang ji uva. Hiche thugim ho jouse a tho a chan a hung chu aponcha uva lungthim pumpa Pakai koma kipe ji uva chu, Pathen in Peter koma sei chu, amani koma sei kit chu. Na, ahi mo ma cha nu pu chu mem. Chu ka ga ve nai le. Ipi a hiche chang ham. Eiho la amani achom lungset nei poi. Amavang. Amani tahsan pha jou kim talou chu. Na. Amani banga hing jou ding kim talou pi chu. Tu khang a hi. Reverend Doctor ja ka phat vang uva hi. Amani pha kim lou pi chu. Theology ka simdoh u chu. Thu ka sei thei u chu. Amani tobang kim lou chu. Tua jong hi ve leu chun amani bana, Upa Mangneo holoi, chule Pastor pa holoi, Pastor Pauneo holoi, Pastor Thangneo holoi, choloi, hala lut gil va thu chele sao kikhel ve leu chun na. Hiche va le lhagao hinkho hi ilut tu chan va hi Pathen aten eisempi uva chu. Hijeh chun Peter chu ipi tah le, Peter nangma songpi ni chi songpi in bula, kahuin ka, kahubu katondoh ding. Leiset a nakha vana kakha le ti ham tah le, sei ho lah a chu ama chu Pakai toh behpi ni chu. Peter ma chang asei lou pi chu mem. Ama banga tahsan jouse asei hi jeh chu, ama banga tahsan teni koma sei kit chu la. Pathen loupina chang hen. Ama Peter banga ahinkho pumpi Pakai koma kikatdoh a, abolkhem jongle dalha lou. Pakai in aphoh jongle dalha lou. Ahinkho pumpi Pakai kikatdoh pa koma, leiset a nakha vana kakha ding, leiset a nahon le vana kahon ding ahi. Ati tobanga chu tunia isopi teni hin. Peter banga atahsan hon phat na chu sei hi chu. Amani tahsan bang eiho tahsan pai ho koma sei kit nai ding bu chu. Amani chu ipi ham limited lou pi chu hiche. Hiche kave na le, hichan geiya, ipi dang a sei diu ham ti nung vet le ven. Kasei bangin, avel a hon, athum gin aja uva, ahusa aja uva, kichai le kichai ta chu. Amani chu kichai lou lai. Jan a nom ahi mo lou. Ajong atui min sa le nga honpi vanga, lungmong sa le na lou. Atui ana na lou. Hiche jouse sanga ana pi ni chu ipi ham tah le, amani mihem chu. Ahile mi khat taona mana hung, taona manga hung. Ahile, sum ape pe phat uva chu, min sum ape na noh phat lou ding ahi uva hi, akoi ding khat koi u chu, adol khat koi u le. Kei lungthim a kaga kivet nai le. Tua keiman kahenna group man sei doh chu, amel se behseh a bang chu. 10 to, 20 to, an kikoi chu. Aman gil tah tah na man pi a. Mitlhi lung leuva taona man pi a. 10,000 man chu apet dam ta chu la. Ahile 10 ham 20 jong kikoi chu. Hichu chu alungthim a sukha di dan dan chu na. Sum chu adei hi hi nave tah hi vanga, hichan gei nasah doh a kikoi pa chu. Hiche ho, hiche exercise pa chu, hiche pa, hiche control na pa chu, Pathen in ahe na chu. Hiche jouse athoh jou jeh a chu, Job masanga na joh agel chu. Job apumpi a phah banga chu, hiche tabang thohna ho, akah le WhatsApp group ma idam u na. Hiche jouse maha jouse chu Pathen hetna, Job banga ala a, Job toh tekah a. Achan ma chu, ichan gei vanga chu Pathen lhalou peh a, Pathen angansena kitah tah toh jong hon jeh a chu. Leiset a phana chu kei pha kasah ding hi ti chu la. Hijeh chun amani hung lamkai nang diu kamu e, thanom dan na. Ahivanga keiho dia jasah nom chu. Keiho pastor kiya. Theology chan chan kisem a. Amani nunga katoi diu chu thil bai hilou bai. Nangho dinga phadom ahi. Hiche lungthim hi tamtah kanei uve hi. Na. Akhoh cheh ahi hiche hi. Amasang phadom chu me, hiche khoh cheh ahi. Hijeh chun Pathen in atun nom pa tun ahi. Keiho degree thupi poi, nang in chan lou chan thupi poi. Pakai a hinkho kipe pa chu Pakai a loupi jing ahi. Hijeh chun tunin ve na hile, amani bana ithoh gim nau dungjui cha Pathen in tani neihopi kit uve hi. Chu kaga gel a hile, kei apha sa hung jou lou pa, kachate on thei lou cha dei bang hung kan sol jou ji pon. Pha sa hung ji thou nai. Ahivang pha sa hung jou lou te insung bang chu Pathen tahsan dam jing a jong, lhagao ma lam a jong Pathen vangbohna sim thei kanei uva hile. Ani sim a hung ho hin Pathen vangbohna chang le chang ta diuvem. Hiche kei nasa chu na. Ami hoi le chu hepha lou u. Khuti dam dam ko mi hon la kipha chum kei na. Nungah khat in, mi vat ding a golhang hoi mo tah khat kichenpi, ahivang ama sung na het na he kei, aphat na he kei, chuti bang hin koi man u chu. Hiche tabang hi chu va kasei lon chu ipi ham tile, tunia hi kaga gel u chu. Van gam ni teng le Pakai anga ipi itoh diuvem. Hijeh chun rapture ni teng le, tunia ivel uva, ithum gin u, igol gin u sao, ha ja ja hung nom lou hoi. Rapture ni le sumkon baja tho, van kithong le va hung de ti chu. Hichu ani ja lou tamai tiu chu. I oi thong ja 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 kit diu, imo hel a im diu chu. Tua imo hel a mo hel a ja kit dong mai te. Hiti chu ani kina hai mai thei. Na, akita hai mai thei, imo hel a, thong lo ta khu bang chu ya jong kiti di lai chu. Hiche teng chu le, tua ja da hoi da ja kit talou mai thei. Na, hijeh chun tunia, hiche thum gin ho ja a, Pathen thangvah nalai, imomo jan khang ma um te, evangelist te lang, insung mi te lang, i Pakai da thugim ho jouse, hiche thu lhum ho chu, Pathen phattheiboh te diuvem. Ahilou va hiche Pakai anga kilah ni teng le. Mi tamtah chun Pakai, Pakai in ipi sei tam, ka ngailut vetsahna, ka hung masatna, Bethlehem gan an konga ka hung lut ma hin, ajo khat le athon a um te ta avel a konga ka hung kijahsah na hiuve. Ati de chu na. Athon a um kha ve ta avel a konga ka hung kijahsah na hiuvin. Hile tunia na tahsan lou pa kei ka mo tapoi. Ve ve lang u che tauvin ti ti chu. Kimkhat chun, Pakai, keiho avel a ka chengin. Agin ka jai e. Simul te le, Mulhoi te le, quarter ho ka, keiho sei de hiche. Na. Ka jao chu me chu mangsa kija a, nang kiphun a jong ka ga ja chu me ti de chu. Na jan dai, na lungthim da pi poi. Na. Mi tamtah chun Pakai, ka che u louva, YouTube ma ka vet chu me. Na jan tai, ning ka na ngai su ke e, ai ba na lungthim na pi pun, a dama na pang bo ve. Na. Tunia, he thu kisei phat kei cha ngai a hoilai kisei khilam kibol khilam ta ngai li kei ho hi. Pakai ni ko tin na thim mo cha ne di ve he. Tunia hilai Pathen vahchoi le kisa Pathen thu a gol gin ja a, tahsan lou ho jouse hi, phat khat le Pakai nga asa khang pang ding. Na, i thim mo cha ne di hi bo ve. Mi kimkhat chun Pakai, ni hung vil na va ka hung jou kha poi. Na, ka hung kha poi. Kei chu America ka me, Korea ka me, Japan a ka me ve. Na um nai, na lungthim a na um jing, na pang jing e. Na pang jing e, online a na pang jing e, taona na pang jing e, na lungthim a na pang jing e. Hichu kei dinga vannoi leiset pumpi ka houbung ahi bou ven ti chu lem. Hichu ka ga gel a le tunia hi. I velam ho dinga ichan gei a thoh hahsa tadem. A thoh hahsa ho hin, tahsan thei leu, a gimna ho jouse hi vana lel kha pang di chu. Na. O, hi va ka kiphonna a, insah in langa, hicha na thoh jou va. Ve hiche thoh ha, be ha, thoh ha na lel khu. Hiche kisan vin. Ati mai thei chu. Ai va ja nung na tei ta na kul kisim mo hi, vai nung le Pathen in. A thim mo chan diu bou chu. Ale mi tamtah hin Pakai anga Pakai, ken theology ka sim chu la, Bible ka sim chu la. Hinge na sim nai, na sim dungjui jin, kong kiphonna chu Bible hiche to, hiche to na sutu in, kitu cha chan na lai. Aban na lungthim kia um poi. Na lungthim kia um lou jin he thei poi, Satan mancha na pai kiti nai di chu. Hita mang ka ga gel jin ahi. Hia chu ka ga ve na le tahsan chate ho. Eima hina jouse i koidoh a le. Tuna Pakai dinga cholman lou teni amasatna anunga. Chia i pang kha. Bible theology doctor sim ho mi vangpha kai nalai uve. Anu kha pen pa jong ka vangpha nalai uve. Na. Doctor ka ga sim doh uva. Tuna Bible sim doh teni amani masatna. Anu kha pen ka pan kha vangpha nalai kai uve. Amavang. Akilehsah tamtah kamu uva, dalha kamu diu pa uva hi, khua khua ahi. Hiche chu kalunga kagel ahi. Hia chu ithum gin ho, igol kihusa ho, ivel a ja ho dinga athoh hah di dan. Ai athon ni le apanna bei hi di dan. Na, Pakai hung kit le, Pakai hung kit le di o aja kit u di dan. Chu kati jai. Ani na amon hahsa sa ma va, amun a imu mo jan kham a um te di chang ka hahsa di tan. Hia chu Pakai le he ja chu aman hung masa di tai le. Eiho sanga avel a mo genthei Pakai in he ne chu. Amen. Na, ahen ahin, atahsan thei val agenthei di jouse, vana lal hu asan diu chu. Hiche banga chu, ihung dan kibang pon, tunia hi, Pakai dinga, ditin a kal hin sunga, sun le pai ilou a, phat ilou a, hung ho dinga hi. Pakai chan kan lal hu eipe di ham na. Leiset a jong athon, leiset a dam nalai le chun athon hi hi ve ta. Vana jong eikoipi nalai u chu. Na. Hiche vet te le nga le lou me chu. Evangelist teni amasatna inunga kikai diu na. Thanom a um e. Hichun ama jong mihem ahin. Hiche nikho lhin te ding jong Pathen in ama ding taopi u tin. Achu mi ding taopi u te. Hichu hin tunia igelkhom diuva, ga gel chai le Pathen hi avai avai gei lamlel nei ngai poi. Hiche hi kei sei hipon. Ta di lang jo lou sapu tun haosa na pang tan, Pastor Lalkholal kho he. Ama khun a pastor na pan la ana sei jing ke kaja. Kalungthim a ging jing e. Pathen hi avai avai gei. Ahivanga lamlel nei kha lou. Avai gei kiti chu lamlel le kilom ahi. Lamlel nei kha lou ahi. Hiche tabang hi tua hi idinmun chu tua hi. Pathen hi vai gei ding am ta chu ho gel ahi. Vai gei am ta chu Pathen hi. Hia chu pa kigenthei ta ing kihuhdoh lou lai. Na gaicha sang ma ding lou kape ta ikidon lou. Na gaicha nu keiman kahen ta ikidon lou. Na. Ipumpi uva Shirui Lily Festival a kiboi gam ta. Itin ten va kiting jou lou Pathen ta tinpi lou u. Gamgi chin jouse Michael Vantilkho koipi nai ti lou ama hoi a mi tan. Hia chu kavet na hile. Twipi San panga kinong jo um tabang hitauvin. Galilee dil din chu kakung ke kigu tabang a um hitauve. Hia chu kalungthim a kilang chu Pakai khopi hu enung e. Sei Johan, Pakai thou non, khopi hui nung ta hi men. Chu ka geldoh ne. Hijeh chun chanu Chongneo hi, Pakai khopi hui nung hi tu chu la hin sahpi hin san kati hin. Ajeh chu message chu hepa ka sahdoh chu ni dong kiphalam kei in. A um mai lungset tah in, in sahpi la ka dei e. Pasal sa ahi chun numei ka pu jou lou mai thei tin kiphalam kei jongle. A thu tah kitoh ding ahi chun ga sah ding ve ka dei e. uva dingin phatthei boh peh tahen. Kipah lheh jengin, chate khat nei a, Mangalpin tia kan ngansi jeh hin, ama jong kino tah in boldoh jeh in, achunga kipa thu sei uve. Seiju ho, abol thei sun abol ja, achaina kia Pakai, khopi hoi nung e, thipai ding hitauve, na khat bol non, tia kathoh kha uve. Hiche hi Bible khat sim katin. Second Peter bung 3 chang 9 ahin. Second Peter bung 3 chang 9 ahin. Mi konkhat in ngongkai a agel vangun, thutep dola Pakai chu angongkai poi. Koima manthah ding adeilou jeh a, abonchauva, Hello. Sound kijap poi tu ve. Mi konkhat in ngongkai a agel vangun, thutep dola Pakai chu angongkai poi. Koima manthah ding adeilou jeh a, abonchauva lung ahi suhman na diuva, nangho jeh a khongai sot ahi bouve. Pathen loupina chang hen lang. Hichea kona chu Pathen vaigeina ajeh ahet diu katahsan in. Pathen vaigeina chu sim hi ve leu hen. Genesis a pat in veu tin. Ahilou le Genesis a ve leu hen. Noah kong imu diu ahi. Noah kong chu Pathen in vannoi chonset a thanhoi phat na Noah koma chu kong kisuiyin, kong hi nei kisuiyin, tia asei ahi. Vannoi chu asuhmang nom ahitai. Ahile, asei bang kong asuiyin asui chai tai. Ahile go aju tai. Kaikom thu chu mi hetsau kaikom seng kate. Kong asui a hi twi chu len tultul ta. Ahile, kong lai kipan thei lou lai. Na, Noah te insung dinga chu kot chu kha loi a, kong sot tou loi dinga alung utup mai thei chu. Ahivanga, gancha ho thung kitol tol u chu. Gancha jouse chu akop koma lut tete na Pathen thutepsa chu. Ahile kut lut jou ta, kaga gel ahile, sumkong le dah ding nga hah ding dan dan chu na. Adang se humpi saipi chu lut gam ti ta chu. Sumkong hung keu khulang piang gei nalai ding. Chuche nga nga ding. Chuva van gu chu ta twi len ding ta. Keu doh phat hita, kot kha ding phat hita. Ahivang Pathen ken kot kha nang ati nalai chu. Na. Anga ga va Noah dinga chu Pathen avaigei ding dan chu ga gel leu chun. Na. Ipi dinga vaigei ham, go chu tai, twi len tai, kong kidet nai poi. Ipi dinga vaigei ham, anukha pin, dah ding ham, sumkong ham jong ngai chu la. Chu jouse lut phat na chu, Pathen kot kha tai, Pathen chama kot akha chu le. Pathen thangvah in um hen. Ipi a vaigei ham, anukha pin, dah ding ho, twi lung ho, sumkong ho angai chu la. Na, abanin Exodus lut kit leu hen. Exodus lut kit na le, athusim mi sei jing keu min pha jiu te. Egypt kaman dalha Israel te chu twipi san panga, te, Exodus bung 14 lut leu hen. Asoldoh tau chu lungmong sel a kilom chu. Abon a Pathen drama hi chu. Beha, bung 14 chang 4 chu sim leu chun Pathen alung kasuh tah ding ti chu. Alung kasuh tah ding, ta alung asuh tah a, Pharaoh lengpa chu hung khang tah a. Kati chu ipi dai suh te kisoldoh ta mo ta. Ama jal na nondal kit tau chu la. Na, anondal chu, twipi sana chu i kiti dam ta, akigei tu lai ta, va chat vai le, ami ho tabang kamang hilou. Pa, desert, nialphai gam a chat vet la mu ta chu. Hei, Egypt te dalong tauve, ti le, suh ding thei lou. Chuva Israel te kap mu ta chu Mose koma, Egypt gam a lhan um lou ham. Ipi da kholai mana di thisa gon ham, kito kisai kitom tau chu la. Pathen don lou chu. Avaigei dan dan chu. Ta hu le pai di ta Pathen natong lou chu. Chulai tah kichom lou ta chu Israel te hi. Mose chunga chu va tha lou giu ta chu. Aja Pathen in atauva Mose in Pathen ahupi het phat na chu tunai na diuva Pathen ipi bol na mu diu ahi. Ti chu la Pathen thangvah in um hen. Mose in ahet ni chu. Adang ahet lou pi chu men. Hiche tabang nam dinmun i toh lai u chu. Ale hung kit uva ahile. Ajeh uvin nauvin la sa tan. Masang lai chu, Pakai khopi hui anung iti, hui chu Pakai khopi hui kahisah chu. Hilou dan chu, seiju ho chu Pakai khopi hui anung e tiu jo chu na. Hijeh a chu, seiju ho hin konga kitol tau. Ale Pakai chu imu nom sel e chu. Ahile, che kong chu huipei, chimpei kipe phat chu khilut ding ta. Abol thei sa ta bol u, khilut pei ding ta. Ahile amaho gei lang chu, i koma lumpa hi, van le leiset sempa Pakai chu lou nangai ta, imacha bol lou nangai ti mai ti chu. Khat pa lum se lai lum. Ita het lou ja. Na, ati diu chu. Ahivang Pakai chu don lou chu. Imacha bol lou va me chu. Na hai chu mi mo mo dang a chu. Ajo na khi a, aga sukha chu. Pathen abon a he ne chu. Pathen ahi abon a he ne chu. Ahivang angau me chu. Ipi anga ham. Pakai tia akoma ahung tao chu ngai chu la. Na. Amaho bol thei sa ta bol uva, Pakai koma tao lou chu. Pakai toh kimat lou chu. Pakai tia aga tao phat na chu, ipi sei jam. Atahsan nau, van le leiset sempa koma ti hel talou. Amaho bol thei sun, abol uva, imacha ahilou. Nunga chu, Pakai koma ki surrender phat na chu Pathen in, Pakai Jesu Christa in ahuhdoh chu la. Na. Hia chu Israel te jong chu twipi san a twi in alhoh lou u. Noah konga jong chu ganhing khatcha, akup kom khatcha kidalha umlou. Abon a kihuhdoh soh kei. Ama aval sese atahsan lou ho le. Atahsan lou ho jeh a ganhing jouse thi gam ta. Ganhing akop kop a te kei cha hing hoisel. Atahsan pe Noah insung mite. Noah na insung mite toh kong sung alut tan. Nang bou mi dih kamui tia na. Ahijeh a chai tin sung mite kitut chat na. Athilsem ho jouse toh. Akop cheh a chikhai dinga, ahoi tup chan a, boi lou hi. Kitup chan a hung doh kit uva, ama kona vannoi leiset a chi kikhai kit ahi chu. Pathen thu hi, phatecha kei kilah luna le, thanop um tah ahi. Kipapi um tah ahi. Hiche pa chu, Exodus a Israel te ho chu, thi dinga kigel vang a chu, Pakai Pathen, mipa Mose chun, abon a Pathen tha ana he chu. Ahet jeh a chu, tunia Pathen in nangho dia ipi bol nahet diu ahi. Hangsan tah a sei chu. Tu pet i dam dinmun u hi chu. Twipi san a i din tau. Kinong chu chu le kium e ta chu. Tua i vel a ven, i nam lamkai ho lah a, Pu PS hin, thil dang aum poi, Pathen hilai mun a front line uva hi, na galmun u hi, na politics te pa chu, hilai pangcha kei a Pathen angai chu. Na. Ama hin Pathen tuna na nampi dia Pathen ipi bol nahet diu chu alungthim a he chu. Eihon kihelou. Hiche ipi ta um tai le, ipi a iti ho vang WhatsApp group a het chu kei uve. Miching mithem hat ipi a hum ding het chu kei uve. Ahivang ma pakcha kei. Na, hilai tai tuin vele chun a public movement tin podoh chu. Hiche oimo ding ahipoi, ipi ham tile hiva Pathen tha het talou jiu ve. Hijeh chun mi Egypt te hung kitol ta. Che ding la twipi san hita. Hiva te bol hi te bol ding ngai ta chu la. Hijeh chun tuna public movement bol u chu. Ahivang hiche jouse hi Galilee dil len chunga seijun abol thei chun abol tabang mama bou chu. Na, abol tabang mama hijeh a ibol jouse u khat chang abon a kin oi bou chu, ibol doh thei umlou chu. Tuchan geiya hi ikap doh jong umlou. Ibol doh jong umlou lai chu. Hijeh chun Pathen in kei gal ahi. Nangho san kaipoi, ken san nange ti chu. Tuchan gei, ichan gei, ihinpui tavang kitahsan nailou chu. Hijeh chun Israel te chun twipi san a chu apui galkai tau. Ahile gal asatpi ta, achaina Kadesh Barnea chu boi kit uve chu. Hijeh chun apui diu pau. Meilom le meikong kitol ta, amaho nom talou. Kicha kit u. Hijeh chun Pathen thahatna suhlou phat na chu hung kilepeh u chu. Hijeh chun tuni igel diu vang dei um tah chu Job le Pathen kihouna hi ve leu hen. Job bung 38 chang 8 na hin, chang 1 na hin, chang 2 na sim katin. Kachihna song lal nang koi nahi a, khophalouva thu hijat hi nasei nahim? Pasal nahile dingdoh in, kadoh chan dei donbut ding ahi. Vannoi kasemdoh a chu na um am? Hijat pi nahel le nei seipeh temin. Vannoi itia sem ding kon abolto a kon atehto ham? Nahel le seiyin. Leiset khompi ho hi, khompi ipi chunga kitunga, vannoi bulpi niu khom, koi phu ham? Ana thoh lal behseh a, Pakai anga kiphin pa chu Pathen challenge abol chu, acho chu. Kahahna song lal nang koi nahim? Asohcha angailut cha koi jing chu la. Tunia jong hi Pakai in asei nom ji chu. Kachihna song lal nang koi nahim? Kahahna song lal nang koi nahim? Kakiphon nia, nagal u kei gal le ken sahna kati lou ham ati chu tu dai doh na me. Kasah lal na ipi um am? Kabol lou ipi um am? Eidoh chu tua hi. Ahivanga tua hi inam pumpi lekha thim ahan la ching la jouse hi. Inam lamkai ho don nom talou. Hiva ta jong sung jou talou. Kipan go tau chu tua hi. Chulai tah hi Pakai eihoupi pau hin tuna hi. Muntina nam lamkai la koi jongle, ingaisoh kei diu a ding um chu Pakai in tuna hi Job banga challenge eibol uve. Kahahna song lal nang koi nahim? Kaseina patna melmate ina lou vam? Nagam u iti kei am? Kahuhlal nau ipi um am? Tia eidonbut uve tunia hi. Hia chu muntina lamkai ho jousen, igel diu a ding um chu, nabol thei sunsun nabol uva, nachin jousen napo uva, nam lamkai nungdam madam nakitho uva, nungdam lampi kitho tho sang uvin. Eikou pa o hi ngai uvin. Eikou pa o ngai hin. Obey your command. Galmi te chu command pa thu angai ngai e. Tuna i command pa thu i ngai pouve. Na, hiche khopi nei pouve. Hia chun tuni hin ibol thah sese uva. Okhut lampi tin uva kiting thei talou ve. Na, nungten va tin tho uva kiting jou talou ve. Ahivangin, eiho tin jou louna, eiho che jou louna, okhut a ipa tuna ipa Pakai um ahi, lah uva, lah uva khu. Ipi ham khat abol tei ding katahsan ahi. Eiho luluna ma lu thei thotho uva ahi. Avantil Gabriel vantil asol thotho uva. Ahile ama, Michael vantil asol thotho uva ahi. Igam u mana hu ahi. Ipi jeh a sol un ham, ipi jeh a hung kile ding ham? Pathen drama ahi bouve. Amaho kihouto chet uva, Kukite kajou tauve, imacha ahipoi ati nau ahi. Ahivang Pathen loupi kiphon ding ahi. Ipi jeh a kasei ham? Exodus bung 14 chang 4 chu ve leu chun, Egypt te lungthim in sutah a, hi nungdalsah chu Pathen ama ama ahi bou chu. Ipi jeh a adalsah ham tile, hilanga aman Pathen aloupina natoh nom jeh a adalsah ahi chu la. Pathen drama ahi bouve. Tuna chu inam sunga thilsoh jouse Pathen drama ahi bou chu. Hia chu itahsan nau igan louva drama aban ba um nalai ding chu. Ajon le eiho beh atahsan hon ipi in to dam um nalai chu. Itahsan lou khon khe uva le atahsan lou kikhehna bol a bang um nalai mai thei. Hia chu tunia i command pau ajo khat le itahsan le kha ven te ta ama tah hunga a o a hung kijahsah pa o hi ingai lou uva ahile. Drama sempa, violin sempa Pathen in ichunga drama ipen bol be kit ham? Tunia vannoi kidousah jong ama hi chu. Na, ama kun hi chu. Ipi ham abol nom ham hi chu. Kunja henam, kasei jing thei pon. Joseph, mi kitah pa aneo a pat a Pathen gingpa, songkhul sunga jong min chu banga ajonna lou ba khum ta jong, Pathen nga kitah tan tauva, hi sunga chu lhacha natong kit nalai a. Hiche pa huhdoh ding, mi khat sese huhdoh dinga, Egypt gam pumpi chu kum 7, ni anin sa kum 7 kilhahsah thei. Min khat sese chaga angainu so. Hiche tobanga chu ipi dia den mo ham, vannoi chitin nam tin jat la Kuki nam neocha khat te hi, ipi dinga eiho pen ta, hita eiho pi nam. Ahi ngoi ma cham lou be ahi. Mi khat sese hui dinga jong Egypt gam pumpi suboi ahile, eiho hui dinga jong vannoi suboi mo lou ve. Hia chu athupi pen chu, tunia hi Bible them kiti ho, ikineosah ngai e. Pakai kouna o ijah ngai e. Hijeh chun kavetna la kidang ithem cheh cheh uvin. Amin jong seipong katin, kei jong kahepon, mi khat chun, Pathen sofa chunga touvin na, bench sofa chunga touvin nal tah jeh chu. Pathen in mi amanchah teng le conscience ahi, na, theologian ho, ahilou le theological degree nei ho kathusei ahi chu. Pathen chun mi aman teng le conscience ahi, unconscious mi amang poi. Na, hijeh chun mingol khat chu amang poi. Ati chu, hijeh chun Pathen in mi amanchah ho, themgao ho chu chingki aman u ahin, hiva mingol tobang khu Pathen man u chu ahithei poi ti chu. Hichu theologian kakisimdoh chu, theological student kasimdoh hi chu e. Amavang hiche seipa hi achunga Lhagao Theng ahile, anjot le ding ahi. Anjot le ding, anjot le ding pham taile, hiche va chengpa hi thilha tile, ahung nodoh le ding ahi. Ahung teng le chu ahet chet le, hiche pa hi Pathen a kona ibol mong atia phut chet ding, ama kona Pathen loupi ding kiphong ding ahi. Hiche tobanga hi tunia Pathen in inampi angailut uva ahi. Nampi ngailut jeh uva eikou uva ahi. Hijeh chun tuna aman ipi asei em tile, kahung opkhum thei diuvin, ka-opkhum thei diuvin, kachenpi thei diuvin, nagam u theng koi uvin. Kikoi nai sai lou. Tukum jong hatah a bol kit u chu, athu kajah le. Habol tahtah u, eiho dia khoh loupi chu. Pathen loupina kimu diu bou chu. Khoh nai sai lou. Habol bol tang u. Pathen loupi kiphong diu bou chu tahsan chate dinga. Amavang, abol ho dinga ipi a, ipi tah vang kathei poi. Hijeh chun tuna hi, ibonchauva akhut la, Pathen khut lai vel a um bouvin. Ama drama sunga um ahi bouve. Inau chai Pathen in manchah cheh u ahi bouve. Hijeh chun Judas Iscariot jong Pathen in amanchah thotho. Na, Judas Iscariot chakhat chu, seiya kona potdoh hi popo le, Pakai chu, hoiya melmate khona kona pedoh ding o. Pathen dinga manchah ding um thotho. Barabbas amanchah ding um thotho. Tahsan chate seiya Solbekha jong aman ding um thotho. Hijeh chun tunia, atahsan lou jong aman ding um thotho hi, Pathen loupi kiphong dingin. Hijeh chun akilungkham tapoi Pathen in, tahsan chate jal a bou nagam u katun ding ahi ti jeh chu kilungmong ahi. Amavang, asel alou va itun lou diu ahi. Ipi ham imu chet chet tah a vai gam imo pedoh diu ahi. Hijeh chun, eiva u le nao teho, itaona man diu hi achom ning kigo hih uvin. Na hinkho lum kei a mang ning kigo uvin. Pathen avai avai gei bouve. Avai avai gei hi ahivanga, ahung lut ding le, laplal neilou ding ahi. Laplal neilou ding ahi tiu chun, o, hiti jeh a hiti bou iti lai diu chu na. Tahsan cha chu Pathen athangvah diu ahi. Hijeh chun tua imihon, Pathen ahina pa hi, aseiset thei nalai u chu. Eiho le ve le kichehset. Hiche langa thil ho kiphong ho le kichehset. Hiva Pathen kiphong kichehset. Khat hon hethei ta momo lou chu. Alung u konjai na Pathen asuhbat piu ta mai thei chu. Na. Pathen mama lung u akha piu. Hiche hettheina pa lungthim kot pa chu akha piu ta mai thei chu. Lungsetna mama chu me. Hijeh chun mihem hi kilesah nin khun nilai sei vai Pathen aman thei lou ve. Pathen in ilungthim kot hon thei lou ve. Mihem khat ve keiho group a kasei in. Ka la chana katoh khom peh kama. Degree kinep um tahtah nahi tauve, amavang. Pathen manchah nahi thei diuvin, zero a kum lhauvin. Zero a nakum lha lou vale Pathen namanchah thei lou, agilou pa namanchah joh dei bouve kati ne. Hichu thu asei le kilesah tau chu. Thupi tah thusei them ta, hichu theology kasim gil jeh uva chu, akisei teng lou chun, asim lou het lou tamtah kisei doh thei chu. Ahivang chu Satan in manchah thei chu me. Ahivang thu chu kisei teng chu, lhagao helna pa um kit lou chu. Themna kisei le helna kisei, hinna kisei ka chom chom chu. Hinna thu hi a, Pathen thu hi. Mi tamtah in theological a kasei u chu. Kasimdoh thu kasei u a. Asunga spiritual pa hi kiseidoh thei lou. Hiche sei dinga chu Pathen toh nasatah a hinkhom ngai chu. Hiche tobang ahin, hiche ho lah a Pathen huhhingna le ama hettheina pa hi 0 degree a nakoi kha hi tunia Bible simlou navangphatna uva hi. Ivangphatna uva hi. BTh beh chai ngai e, BD beh chai ngai ti bou khatcha nachan lou diu ve. Amun nem nung pen 0 degree a nakoi kha jeh hi. Anom jousen, doctor sim pa in kakun lha tete ngai. Ibon mai kun lha teng teng a ya chu zero toh kinei hi sia ding a chu mat nom ahi chu. Zero toh kigamla sese, theology sim ho sese ding a, BA, MA sim ho sese ding a, a building a song song kam ho ding a chu kum lha a ha ai. Lhampheng a cheng ho, relief camp a cheng ho. Chule, lekha them lou ho. Chida koima phalou ho. Mi chan phalou ho dinga chu zero toh kinei um hi ve ho hi. I ho cha be a ba hi chu. A cha Pathen mi ngailutna kasat dan hi. Huhhingna kiti the highest level a koi lou kuni mai pha diam. The lowest level a koi hi Pathen ngailutna chu. Tuna jong hi. Avia vel kasei tan. Hiva hung tou hen lang, kajet kavia PS na tou ding, Reverend Doctor va na tou ding tile, khatcha hung am hi ve ta ve no. Ama va hung a, hiva ahing mo ho la a, na, hiva ania khompi ho. Ajun le kisopi ho, sanga nui nung ja a tu la hang lum e cho. Chija ahi ibonchauva kisan thiu chala. Ahivang hiche jeh a hi, mi tamtah hung kumlha jou talou, hung kumlha jou talou. Na, mi tamtah vangset lou chu. Hiche amaho dia taona manpi ngai je. Hichun tuni hin, kasei bangin tamtah sei ding kati poi. Ta Pathen mi lungsetna hi, Pathen hi avai avai gei labilna neilou ahi. Neinkho kimelchih uvin, Pathen a taona asan louva um um jeng ding, nakidonpi lou ding, nakidonpi lou ding, nakidonpi lou ding, napan cha kha le, ajo le Pathen loupina namu thotho ding ahi. Pathen avai gei poi. Hijeh chun achapa Jesu Christa jong chu ataona asanpi lou pi chu me. Ipi jeh a asan ham, asan lou ham, ajeh um ahi chu. Na, ajeh um a ajon khe a, ahuhpi a kihetdoh phat na chu Pakai, nathu hita ding ta chu. Nathu hita hen tia, hijeh a taona san lou jeh a chu ho, vannoi tahsan chate jouse, huhhing chan theinau chu chu. Hiche tuna jong hi, Pathen in tuchan geiya, separate administration imu thei louna pa hi, Pathen ahi bou ve. Hijeh chun iha se chet ta kinoh cheh cheh chu. Kinoh cheh cheh, kinoh cheh cheh. Hijeh chun hon, kong ahu tabang ihu lai tau chu. Na, hana kinoh nalai diu chu mem, ihin bol dong khe pha le. Pakai hoiya um tam mo tin hol diu chu. Tunia kani le ha bol le bol diu chu mem, number 5 ha bol bol diu chu mem. Chu jouse ha bol bol te ve tau. Ajo chu jouse kin a e tabang ti pha um thotho diu chu. An bol te pha um thotho diu chu mem. Hiche ding pha chu itabang pha dam a kisei thei poi. Vai gei dam kisei thei poi. Aphat hop dam kisei thei poi. Amavang tunia tahsan chaten ikituchah khe diu chu. Phatthei boh hen lang boh lou jongle, Pakai kong kituchah khe ute. Na, itaona sang jongle khoh poi, sang jongle khoh poi. Mi tamtah in, o, hiva kahung jin, Pathen in kataona sang hen tin, maicham ham kipa thu tamtah sei ve ta. Nang nasei ding lou mai thei. Ahivanga, Pathen nanga mah poi. Nanga gil jo ahi bou ve. Na, taona kisang sanga, taona kisang lou unanswered prayer. Akisang lou taona hi loupi jo ahi. Pathen in taona asan jan ho sanga, san lou taona kiti chu Pathen a dia loupi jo ahi. Avou jang, avou jang ahi. Hibang tela Pakai Jesu Christa taona sanpi lou pa chu avou jang ahi. Avou jang ahi, asan louva, asan louva chu avou jang detpi ahi. Tuna jong nagenthei na taona haman haman, tana na taona kisang louva nagenthei chu Pakai in a feel ta chu. Ahei hilou pi chu, a feel chu me. Ahivanga Pakai la vaigei lou, Pakai anga um chu. Noah konga akilep vah lou ji ipi ham. Kong kitol lou ji ipi ham. Kot kikha vah lou ji ipi ham. Anga um ahi. Mihem pau chu amun a kium poi vang, sum ung ding nupa ngai mai thei. Nah ding te nupa ngai mai thei hi. Tunia Pathen in twipi san panga chu angai ipi ham. Egypt mite chu angai chu hung loi loi hung kikhom tup loi louvin. Twipi san chu lhohsah ding ti chu le. Aloupi chu le ten mun e tiu chu. Twi na lhoh jouse chu Pathen chate Pathen mite bou chu. Pathen drama aman bou chu. Hijeh chun tuna jong khat, Galilee dil na chu Pathen, Jesu Christa anga um mai chu. Abon ahet u, agenthei u ahet, alhul, lhalhum ding ahet, anga um mai chu Pakai in anga um mai chu. Aja lou lou pi chu me, ahet lou lou pi chu me. Ama sem chu la, ama bol chu la. Hung thoudoh a, asei ding kisei ja, apho te kichai ta chu la. Hiche tabanga tuna inchen, inkhova, thoh jou lou boina. Meipi tabang ho. Sulhap jou lou, koma lhalum kigo nei tai. Avan na koma Pakai um thotho e. Ahe amu e ti tahsan in. Konga na khel lut lou ding ahi. Tila na khel lut lou be ding ahi. Na khel lut sah lou be ding ahi. Pakai khel lut jong lang, nang toh ka khel lut tha ding tin tahsan te kati ahi. Pakai na do na chi, hitabang boina mei ti pe la, ni lhalum sa in, insung boina ni lhalum sa in, akho poi nang thu thu hi, ahivanga nangma na lha pung e, te po po te. Ti la Pathen loupina na mu diu ahi. Pathen loupina na mu diu ve. Tun jong i nam din pau hi. Veuvin. Oi ni lou dan u hi. Meitei ho, ahilou a, khat Naga ho, i nampi douna, thusei tamtah um e chu. Nampi tha se mit linga, constitution kitoh louva thusei tamtah um e, akidon poi. Eiho tu chang kha kisei kha le, boi le le na. Pu Pa Jacob in, Shirui Lily a che ho ji thei ponte, buffer zone koiman, chamnam khat khel thei ponte, ati se jong chu. Nampi douna thu na se ta, tha dan a ho le leu chu. Hiche ipi jeh ham. Pathen a um e, Pathen ahet ahi. Pathen anga um ahi. Ipi anga ham. Na, eiho melmate kona ipi doh nom ahipoi. Eiho a kona anga um ahi. He is waiting for something. Pam anga hi chu. Hijeh chun hiche anga pa chu, che jo banga i sanga sukha va diu ham. I kile hi va dam ka thei poi. Pathen anga ahi. Ipi ham ama i tahsan uva ken bol nang iti pai i ngan se ngai. I ngan se thei ngai. Eiho bol di ipi ham tile. Na gam u theng koi in ti pai i bol u ngai. Na hinkho theng koi ti i bol u ngai. Pon anum tah hi, hilai GMFDI video hi mi tamtah hospital a isao chu. Na, hospital a isao chu. Hung jiuva, adam phat le kile mang jal, heta lou chu. Hiva ataopi teni khun. Thil abol ho, adam ding khu thupi pen agel lou chu. Alhagao dam ding ho, akhohsah lou chu. Na. Ahi chu anodoh vanga khu, athilha khu lut kit teng le, ahi chu ni chu pa chu thi kit thotho ding bou chu. Athi kit teng le tonsot ahi ding pa khu agel khoh lou chu. Ahi adam ho in het pha lou. Adam phat le khun, council a ngo teng le hung kit talou. Hilai hung kikhom kit talou. Ahi adam apha hilai a hung kit thotho chu. Lungset na mama chu. Hijeh chun tunia hi, athupi pen hi, i Pakai pa o ngai ding, a Pakai pa thu na ding, ama o ja ding, ama thupi banga chon ding. Hitiang chun ama na bol ding kibol lou va mo nei chula. Ka hu diu ve tia, na sam na khat na pulsa pong e tia, kei gal he tia, Michael Vatil ka koi tai tia, chuva menbati sa chap sal ama bu hoi chula. Hiti dinga chu aman bol iti chu bol phat phat u te. Hijeh chun Naaman miphah pa chu themgao pan, chubang phah pa chu twi lah a sagi vei na ka kideh ding ati le, lunghang hi chu. O, hiche ding bol hiche bol ti le chun, akilhei le chi sim ti lungdam ding ja. Bai behseh a, ache da le. Asopan, ka pu, abol in ti chu bol phat phat in. Ti chu na. Aga bol phat phat na le Pathen damsah ta chu la. Tuna Pakai in sagi vei na ka kideh ding ti tabang a chu na gam a theng bangin, na insung a theng sen, nangma hinkho theng sen, ken bol nang kate. Na hinkho a na boina ken bol nange. Na insung a na bol nang, na boina ken bol nange. Na namsung na boina ken bol nange. Bol in kati chu bol in ati e. Eiho in bol in ti chu kibol louva, Pathen bol ding pa bou chu kiboipi chu. Hijeh chun Pathen bol lou kinga jou kit louva, eihon kibol kigo chu. Hijeh chun zalenna kiti chu thisan a choh ding ahi. Kap louva kimu lou ding ahi. Itiu chu. Ikap le ithi diu ahi. Pathen pan ding louva chu thisan jat lou la phachom lou chu. Hichun u le nao te ho tunia tahsan chate hon giltah a itao diu chu, inampi lamkai hon Pathen o ajah uva, inam miching mithem hon Pathen o ajah uva. Chule Pakai le chon Bible kasim hon Pathen o ajah thei ding taona manpiu tin. Chule tuni chan geiya hibang genthei kithoh ta, hiche bang boina lah a, agu a athi gal uva sum ho ni gu jing dala ho jong hi. Nampi a dia melma khoh tan, Meitei ho sanga khoh jo, Tangkhul ho sanga khoh jo chu koi ham tile. Tuna agam a thenga koi lou, a insung a thenga koi lou, a hinkho thenga koi lou ho hi. Inampi dia melma ahi. Chu hin tin, eima pat na che kigel lou hitin. Hia chu Pathen i sumil lou ding chu, Pathen avaigei poi, Pathen avaigei poi ti hi sumil pou tin, avaigei hi ajeh a. Pathen vaigei ti pa hi, athona vaigei ahipoi. Pathen in laplel nei ngai poi. Ti sumil louvin kadei in. Hijeh chun Pathen lhephu theng kasim kate. Sam 37, chang 1 in sim pan kate. Migiloute jeh in lungkham dan, thil dihlou bolte jong thangset dan. Amaho hampa banga gop lhan tin, hamhing banga gom a thiloi diu ahi. Pakai a kingai in thilpha bol in, lungmong in gamsunga cheng in, Pakai a kipa thanom in, aman nalunga nadei chan napeh ding ahi. Pakai a kipen, ama tahsan in napanpi ding ahi. Pakai in nadihna khovah abahsah a, sunlai nisa abahsah ding ahi. Thohan in, Pakai natoh ngah jing in. Miho lungkhampi dan, thilse bol a lolhing ho jong lungkhampi hih in. Lungkham, lunghan bol dan, gentheina bou nalhut ding ahi. Pakai a kingaiten, gamsung lou diu, migiloute vang, kideldoh diu ahi. Pathen thangvah in amen. Hiche Pathen kitepna hin, leiset kichaina gei a Pathen kitepna hi. Tua jong Pathen kitep ahi. Hiche tunia, i melmateu lolhing ho, government a kitha lolhing ho, ocha hin. Phat khat a kihol mo ding ti ahi. Hiva thuphon a seisa ahi, na melmateu, phat khat a nasuva pang ding ti sa ahi. Ama kitep ahi, ama jou le Pathen jou hi ding ahi. Ahi tin Pathen jou kha ngai poi. Hiche chu ipi jeh a tuchan kahuhdoh lou ham. Pathen amo vaigei ahipoi. Ajeh khat nei a vaigei hin, alaplel lou hel ding ahi. Alaplel lou hel ding ahi. Pathen loupina chang hen lang. Pathen a phatcha in nampi hui vil louva. I huhdoh tah ding chun Pathen thangvah cheh u hite. Achaina in. Pathen anga taona iman khom diu ahin. Hiche masang chu ijemtia lamkai ho langa kona phondoh thei aum khah le, phat chomcha gahong kate. Aumlou va ahile. Lamkai nun la isah khom diu ve, ngaitah khat in holpeh uvin tin. Hichea taona geldoh diu hi kadei hi, tupa tah hi nampi kipichin pen ahi. Tile hin kikah a ding hiuvin. Chupa tah in nam lamkai ho. Adeh deh a Pathen in mihon imacha le ponse tabang gel jongle kamipa ati. Ipu pau jong hi Pathen anga taona manpeh utin, Pathen in lhagao thanna pe dinga taona manpeh utin. Chule nampi ngailut jal a kipedoh a lunggel nei ho jouse Pathen anga taona manpeh utin. Satan manchah le Pathen amanchah thei a lungthim a kot hon a Pathen in hiti lam joh hi ta lungthim kot hon ipi dingin amaho dinga taona manpeh utin. Chule muntina hin tua hi PR ahin. Sepai hon adei dei lamkai mat thei ahi. Hijeh chun thu ijah ule, Tinung Pala, Kuki Inpi spokesperson jong akiman e tiuvin. Adang dang jong hi, abon a kihongsa tabang ahi, amat un amat diuva umdoh khat ahi. Chulai tah hi, inampi hi Pathen kachate itiuvin. India government in anop nop amat thei lou dingin, Pathen anga taona manpeh ute. Amaho chil mol thil chu mai tan, aman kachate hitiuva, tuna melmate hita kichin nanei thei uva le mi nuisat diu ahi. Hichun Pathen anga taona manpeh utin, inam lamkai ho, Inpi lamkai ho, CSO lamkai ho jouse, ding jong taona manpeh ute. Chule, nampi jeh a, thuboi a pat na, songkul tang ho, bolsetna toh ho, thina manna toh ho ding jong taona manpeh utin. Hichu hin ti jou teng chule, kei lungthim nang lungthim a cheng in tin, Pathen koma tao tin, Pakai vil nei kithu, thu mu te tujan tuni in. Pakai nei hung vil kangai uve tiu te. Ama chu ingai diu ahi. Eiho ingai uve. Khatvei a hung a chu lhagao thu isei uve, tahsa thu iseipi lou uve ahi. Hichun Pathen anga ihung vil ding taona mang ute. Chu hin tin hijeh chu hin tin adang chu eima gel thei chan in, eigel pha thei chan in taona mang utin. Tiu chun achaina hi, ken achaina sim katin, lamkai nun la ho lai le. Chagenthei lungdon gam ahin, chule ngaitah in boncha sao hitin. Gan mit hi pumin ka ngah e.